Ngarang numidang Imphal mayolda laiba DM campusta bom pokhaibada mahiroi ama sire amana sokle UCM yawno office kaya mai tharam le pawasi ngasi nungthil phongkhiba pawnil khol pawse dagi lokhotjabane ngarang numidang pung 8:30 kunthraga manga rom tabada Imphal mayol oiriba Imphal Police Station gi DM University Complex ta mahiroi lup amagi sanglen da sakhang da basingna langsilak ba bom na pokhaibadagi miyoi ama laikhidre miyoi ama na sokle Thogdok asigi matang da police tagi fangba pau gi matungin na thogdok adu da laikhidraba miyoi adudi Bisnupur district ki manungsan ba upokpi mayai laikai ward number 11 dagi hogjikna DM College of Science ta BA 5 semester tamliba Kenezi wainam sahi kun mari apokpa wainam ingo chama de ivem sagi masanupa ahal ni haire aduga soklaba miyoi aduna kaibul lamjaw dagi Salam Michael sahi kun mari apokpa gi meng ibom sa ka wi haire laibak thiba thogdok adu da makhoi ani tamthina sokpa dagi Konglai thuna Raj Medicity da pukhatuna layeng na bahona khe adumoy namak wainam Kenezi de laika na bangamdana laikhidawani haire DM University campus manungda bom pokhaibada laikhidraba wainam Kenezi gi misiga mari lainana JSC sem khre pungni fuga nipan gi manungda mihat pa puthoktarabadi akan ba khongjang changsilagani haina JSC na section 1 thamlagle JSC against the brutal killing of wainam Kenezi na sinduna laikhidrabagi pongnapam upokpi community hall da miyam na wakat mifam pangthokre loina na thogdok asibu yaningdaba phongdoktuna ngasi masing yamlaba mahiroi singna DM campus tagi hauduna khongsat chatkhre DM college campus tagi hauraga thangmai ban lambida laklaga nagamapal taraba matung BT rota laklaga kangla mamangda mahiroi singna thogdok adubu akan ba mawongda yaningdaba phongdoktuna mahiroi hatpa yaningde we want justice terrorism gi thawong yaningde mihat pa thubada putho uhaiduna pendabagi kholau kaya laukhre Amaromda DM campus na bom pokhai khiba thogdok aduga ikan kanadana lamfelda laiba United Committee Manipur UCM gi office sakhangdaba singna mai thadok lamle ai tharamba duna maram moiraga office adugi maruoi bache sangsing loba yadana chakre mai chakpagi pau hek phangbaga Manipur Fire Service ki team laktuna mai muthana bahona khe Fire Service na kan hona duna mai muthat pangamlabasu UCM gi office building gi saruk ayamba chauna mangata thokhe Kokomi gi office ka supuna laiminari ba UCM gi office ase kanana karigidamag mai thadok lamliba no haiba khangba ngamdre hiram asigi matangda ngasi UCM gi president Jaichandra Khumanna lupa crore ama pirabasu leiba phangloidaba puwari mai thadok hibaga chapma nei haina Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada phongdokhre nakal amarom konung mamangda leiba Coalition Against Drugs and Alcohol kadagi office su sakhangdaba singna mai thaba horam khi haire Adubu matam sana fire service ki kangbu laktuna kanbangam khe kadagi office na mai chakhaudраbasu office ki maruoi bache sangsing mai tharam badanatana polam kaya su thugairam le haire amarom dana wangkhaida leiba mapi council gi office building da leiba Image TV correspondent Nongthongbam Kumar sakhangdaba singna tamthina phuram badagi hospital da pukhatuna laika nakhre hiram asagi matang da thogdok thokpham dagi fangba pawgi matungin na Nongthongbam Kumar na mahaki kada leiringaida sakhangdaba khulai paiba miyoi kharana changlaglaga mahakpu phuba horakhe tungda mahakpu DM University campus ta faduna puraga amugana tamthina phukhe mahak masana paumini haina saktakcharabasu paumi oiraga kaidaurage haina tamthina chairaga makhata na phukhe sakhangdaba singaduna Kumar na leiriba ka adu maina tumna thadokhe maduda mahaki press ki I card su yaukhre amade mahakna sisinaba mobile phone su hojik phawbagi oina thiba khangdri haire